Пирӗн Чӑваш Хурамал ялӗнче ӗҫлет халӑх театрӗ Эмет ятлӑ. Вӑл ушкӑнпа эпир район тӑрӑх ҫӳретпӗр кӑтартса тӗрлӗ спектакльсем. Каждый ҫулне пӗрре хутшӑнатпӑр. Авӑркасӑн районӗнчи театр эрнине хутшӑнатпӑр. Лартса паратпӑр спектакльсем. Юлашкинчен лартса патӑмӑр Хуняма ятлӑ спектакль. Ӑнӑҫлӑ ирттертӗмӗр. Халь малашне пирӗн ӗҫре лартса парасшӑн спектакль ятлӑ спектакль лартса парасшӑн. Ҫак ӗмӗтсемпе пурӑнатпӑр-ха. Шотландия. Тӑрӑшаҫҫӗ пирӗн Хурамалти ушкӑнсем. Паян акӑ пысӑк уяв, чӑваш костюмӗн уявӗ паян. Пӗтӗм ялти пӗтӗм халӑхсем пуҫтарӑнчӗҫ кунта пирӗн кермене. Пурте савӑнӑҫлӑ. Кӗтсе илетпӗр халӑрах чаплӑ хӑнасене. Сӑрапа, ҫӑкӑрпа кӗтсе илетпӗр акӑ. Ҫапла, Людмила? Ҫапла, ҫапла. Пирӗн ушкӑна миҫе ҫын ҫӳрет? Пирӗн ушкӑнра 19 ҫын хутшӑнать. Ҫав ушкӑнран та тӗрлӗ ӗҫпе ӗҫлекенсем пур, учительсем, трактористсем те пур. Колхоз агрономӗ те хутшӑнать пирӗнпе. Шкулистсенчен те илетпӗр эпир. Шкулта вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл Бычков. Ҫапла? Чӑваш Хурамалӗнчен те, кӳршӗ ялсенчен те ҫӳрет. Хамӑр ялтисем кӑна хутшӑнаҫҫӗ пирӗн ушкӑнра. Хамӑр ялтисем. Пӗр-ик сӑмах. Эпир 2007 ҫулхи конкурса хутшӑнса модельная библиотека ятне илтӗмӗр 2007 ҫул. Халӗ пӗр модельный, сельская модельная библиотека шутланатпӑр. Пирӗн библиотекӑра ӗнтӗ мен компьютер панӑ, ҫавна пула кӗнекесем, манӑн профиль самоуправлени шутланать, ҫавӑнпалан ӗҫлетпӗр. Чӑваш кӗнекисем пирӗн ултҫӗр сакӑрӑн пилӗк штук. Тем халӗ кӗнекесене, конечно, чӑвашлисене хасӑр миҫе ҫул илеймеппӗр. Шупашкартан финансы ҫитмен пирки. Парне кӑна парса хӑвараҫ. Парне кӑна парса хӑвараҫ, ҫавна кӑна кӗтсе тӑратпӑр ӗнтӗ темелле. Хальччен макӑрмалли ҫукчӗ халӗ. Газет-журналсем не ҫырӑнаканччӗ нумаях. Ну, кӑҫаллӑха питӗ скучно тем халӗ. Сахал. Мӗн, журналсем те, газетсем те сахал пулчӗҫ ӗнтӗ. Ҫӳрекенсем пур пирӗн, вулакансем, ҫамрӑксем, ватӑсем те ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн клуб вулав ҫуртӗнче клуб Поле чудес ҫӳрет, Благовест хӑшӗнче-тӗр эпир кашни хамӑрӑн чӑваш культурин традицине ирттеретпӗр. Мӑнкунне, Ҫимӗкне, ҫӑварнисен, ҫӑварнисене Ҫӑварни Акатуй мазагар, акатуй мар халӗ, мӗне мазагар? Кӗрсӗрие, Крещенские, ия. Посиделкисем ҫеме улахсем ларатпӑр. Кашни эрнере хӗрарӑмсем пухӑнаҫ пирӗн алӑ ӗҫ тумашкӑн. Ҫем пек Нардуган та. Нардуган питӗ лайӑх ирттеретпӗр кашни ҫулах. Чӑнкаҫ пулнӑ Чӑнкаҫ. Сирӗн яла миҫе ҫул вара? 270 ҫул ҫитет. 270 270 пулчӗ те ҫул. Пулчӗ пулчӗ 270 ытла уже. 273 ҫул пулать пирӗн яла. Эп пӗлнӗ тӑрӑх сирӗн яла пуҫарса яракансем Урмар е Вӑрмар районӗнчен килнӗскерсем теҫҫӗ. Тӗрӗс-и? Тӗрӗс. Вӑрмар пирӗн Хурамала пуҫласа килнӗ Алтаким ӑрӑвӗ куҫса килнӗ. Симбирский губернинчен куҫса килнӗ вӗсем. Смолкино ялӗнчен. Унта вӗсем ертсе килекенни пулнӑ Алтаким ятлӑ мен пысӑкрах ҫын пулнӑ ӗнтӗ. Вӑл вӑйлӑ ҫын пулнӑ. Унӑн куҫса килмешкӗн халӗ те ҫитнӗ. Вӑл хӑйӗн тӑватӑ ачипе куҫса килнӗ. Ҫав тӑватӑ ывӑлӗпе. Ҫав тӑватӑ ывӑлӗнчен пирӗн Хурамал аталанса кайнӑ. Пӗрремӗшсем ҫавсем пулнӑ. Ҫав Алтаким ӑрӑвӗнчен ман ӑру та ҫавӑнтан. Эпӗ акӑ хамӑн ӑрӑва, эпӗ Алтаким ӑрӑвӗ тесе калама пултаратӑп тӗплӗн. Эпӗ 12-мӗш сыпӑкри ҫав Алтаким ӑрӑвӗн 12-мӗш сыпӑкне пурӑнатпӑр. Пирӗн ачасем уже хатӗр. 13, 14, 15-мӗш те пур уже хатӗр. Пирӗн мӑнуксем 15-мӗш ӑрӑва илсе пыраҫҫӗ. Ну, я тепле, тепле наверное, тӗпчесе пӑхнӑ. Ку ӗҫе пирӗн Сафин мударис тӗрӗслесе ҫырса пычӗ. Ҫав кӑларнипе ялӑн истори питӗ мен пӗлетпӗр ӗнтӗ хамӑр.